Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Amma ba'd. Selamu aleykum, sayğılı cemaat-ı muslimin. Yüce Rabbimiz bu mübarek cuma kününde yapacaq ibadetlerimizni, namazlarımıznı, dualarımıznı eñ güzel şekilde qabul ve maqbul eylesin inşallah. Sayğılı cemaat, kitaplarğa iman meselesini baqıp çıqa edik ve soñ olaraq bir qaç vaazda Quran-ı Kerimniñ bazı hususiyetleri, tarihı aqqında laf ettik. Quran-ı Kerim soñki ilâhiy kitap, Allahtan kelgen bir kitap, Allahnıñ sözüdir. Ve soñ olaraq Qurannıñ soñki hususiyetleri, Quran-ı Kerim başqa kitaplardan farq etken tarafları nelerdir, onıñ aqqında bir qaç söz aytmağa isteyim. Eñ evelâ hatırlatayım, sayğılı cemaat, Quran, arapça oqumaq demek ya da oqulğan bir kitap manasında. Ve dinimiz noqta-i nazarından Peyğamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemge eñ büyük melek Cebrail aleyhisselâm vastasınen arapça yollanılğan ve tevatur yolunen, sağlam yolnen, yalan olması mümkün olmağan bir yolnen bizge kelip yetken Allahnıñ sözüdir, Allahnıñ kitabıdır. Ve ona köre de Yüce Rabbimiz onıñ içinde, o kitapta bizge nasiatlar etti, emirlerni etti, ükümlerni qoydı, tevsiyeleri, emirleri, buyruqları, yasaqları bu kitapta yerleşmekte. Yani biz bularğa üküm deymiz, Allahnıñ ükümleri, qoyğan qanunları, nasıl yaşamaq kerek olğanını Yüce Rabbimiz Quran-ı Kerimde bizge açıqlamaqta. Amma Quran-ı Kerim, keçken vaazlarımızda aytqanımız kibi, er şeyni açıqlayıcı bir kitaptır dep buyurıla Qurannıñ özünde. Amma o bir entsiklopediya degil, anda madde-madde, punkt-punkt kösterilmey, böyle yapsañ böyle olacaq ve saire. Ya da qaideler, qanunlar, tabiat qanunları kösterilmey. Quran-ı Kerim bir insanğa, Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellemge, musulmanlarğa ve bütün insanlarğa hitap etken, seslengen vaaz şeklinde olğan bir kitap. Ve anda insannıñ esas olğan sualleri, meseleleri, insan qaydan keldi, qayda ketecek, ne içün yaşay, ayatnıñ manası nedir, Allahnıñ razılığına nasıl yetmek mümkün degen suallerge, meselelerge cevaplar bar. Ve bunen beraber Yüce Rabbimiz farqlı ayetlerde umumiy printsiplerni bizge bere. İnsan nasıl yaşamaq kerek ya da bir areket etilgende onıñ neticesi ne olacaq? Ayrı-ayrı tafsilât degil de, umumiy printsipler berile ve bu printsiplerge esaslanaraq bizim alimlerimiz er bir şeyniñ tafsilâtını çıqarmaları mümkün ve çıqarğanlar da. Ve ona köre dinimizniñ temeli Allahnıñ sözü, ilâhiy kitap, Quran-ı Kerimdir. Qurannıñ hususiyetleri meselesine kelgende, sayğılı cemaat, eñ evelâ Quran-ı Kerimniñ esas büyük hususiyeti şu kitapnıñ mücize olması. Yani Quran-ı Kerim mücizeviy bir kitaptır, mücize olğan bir kitaptır. Şimdi Quran-ı Kerimniñ özünde Ve buna bazı böyle işaretler bar. Ve em de Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem öz hadislerinde buyura, Allahu Teala er bir peyğamberge mücizeler bergen. Öz peyğamberler, peyğamberligini köstermek içün, añlatmaq içün. Ve mücize bizim qırımtatar tilinde qullanğanımız şekilinde sadece çuda manasında degil. Mücize degenimizde din tarafından ya da arap tili noqta-i nazarından ancaq peyğamberler yapması mümkün olğan böyle fevqulâde insan yapamağan şeylerdir. Ve onıñ tamırı da aceze arapça küçü yetmemek manasına kele. Yani başqa insanlarnıñ peyğamberler yapqanlarını yapmağa küçü yoq, çareleri yoq. Sadece peyğamberler böyle şeyler yapması mümkündür, sayğılı cemaat-ı müslimin. Ve er bir peyğamber mücizeler köstergen. Ve işte Peyğamberimiz özü aytqanı kibi, özü de, bizim Peyğamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem çoq mücize kösterdi, onı çoq insan kördi, büyük mücizeler. Amma Peyğamberimiz özü itiraf etkeni kibi, aytqanı kibi,. Bizim Peyğamberimizniñ eñ büyük mücizesi bu Qurandır. Quran mücizedir. Quran Peyğamberimizniñ köstergeni eñ büyük mücizedir. Em söz tarafından, em şekil tarafından, em de mana tarafından edebiy bir mücize. Biz edebiyat degenimizde ya da edebiy degenimizde çoqusı vaqıt literaturnıy dep tercime etemiz onı rus tiline, amma edebiy sanatnen yapılğan manasına kele. Yani mında sanat bar, bediylik bar. Ve er bir sözde bu yoq. Bazı sözler dülber, hoştır, çoq mana ifade ete, ikmetlidir. Bazı sözler boş, suvu çoq ola, aytqanları dayın, yani çoq söz aytıla, manası az. Amma öyle sözler bar ki, bir söz aytıla ve insanlar asırlar devamında onı laf eteler, laf eteler, añlatalar, bir-birine aytalar, çünki pek ikmetlidir, em şekli, em manası büyüktir. Ve bu sözlerden eñ büyügi, iç şübesiz, Allahnıñ sözüdir ve Allahnıñ sözlerinden tekmil olğan ve mücize olğan bu Quran-ı Kerimdir. Çünki yegâne bozulmayıp qalğan Allahnıñ sözü kitabıdır ve bir de Asıl da Quran-ı Kerimniñ maiyeti bu. Quran-ı Kerimniñ hususiyeti bu, onıñ mücize oluvı. Sözleri ve şekilleri ve aytqan manaları büyükten büyük birer mücizedir. Çünki o vaqıt araplar ve şimdi de araplar Quran-ı Kerim diñlegende, sadece Quran-ı Kerimni eşitip musulman olıp qala ediler. O qadar büyük bir kitap, büyük bir mücizedir, elbet. Biz de Quran-ı Kerimni oqup, onıñ mücize olğanını añlap olamız. Ne qadar ziyade dinde terinleşsek, o qadar da, elbette, bunı añlarmız. Ve biz köremiz ki, bütün peyğamberlerniñ mücizeleri olarnıñ yapqan maalinde, devrinde qaldı. Ve Peyğamberimizniñ de mücizeleri, köstergen mücizeleri kösterdi, bitti, neticesi yoq endi. Bir de bir vaqıt içün kösterildi. Amma Quran böyle degildir. Quran-ı Kerim öyle bir mücize ki, ahiret kününe qadar, bu dünyanıñ soñuna qadar mücize olaraq qalacaqtır ve Peyğamberimizniñ daima olğan, devam etken yekâne mücizedir, elbet. Ve Quran-ı Kerim mücize olğanı içün iç bir insan, iç bir yaratıq Quran kibi bir sözni meydanğa ketirip olalmaz. Yani Quran böyle dinden uzaq olğan kimseler bile, kim arap tilini yahşı bilse, şarqşınaslar ve saire, olar Quran-ı Kerimni oquğanda arap tilinde deyler ki, bu edebiy bir şedevrdir. Çünki onıñ kibi nedir ki arap tilinde, başqa tillerde de böyle eser yoqtır. Onıñ şekilleri, onıñ manaları ve saire. Ve buna köre de iç bir insan böyle bir şey uyduramaz. Peyğamberler bile ve Peyğamberimiz bile Quran kibi bir mücizeni özünden ketirip olalmaz. Çünki Quran Allahtan olğan bir sözdür. Ve Yüce Rabbimiz özü bunı ayta. İsra suresiniñ 88-nci ayet-i kerimesinde Allahu Teala böyle buyura, Estaizu billah, Qul lein ictema'atil insu vel cinnu ala en ye'tu bimisli hazal Qur'an. Ayt, ey peyğamber, eger insanlar ve cinler episi toplansalar, bu Quran kibi oña oşağan bir şey uydurmaq içün, yapmaq içün, Lâ ye'tûne bimislihi, onıñ kibi bir şey yapıp olamazlar, ketirip olamazlar. Ve lev kâne ba'duhum li ba'din zahîrâ, eger bir-birine yardım etseler bile. Bütün cinler, bütün insanlar toplanıp eñ aqıllı soyları Quran kibi bir şey uydurmağa isteseler, uydurıp olalmazlar, çünki Quran bir mücizedir. Ve biz bilemiz, Men hatırlatam, sayğılı cemaat, Peyğamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem ümmiy bir kişi edi. En-nebiyyül ümmiyyu, yani oqumağa, yazmağa bilmey edi. Allahu Teala mahsus öyle yarattı. Ne içün? Çünki soñ aytmasınlar, o oqumuşlı bir insan edi, özü uydurdı Qurannı. Yoq, Peyğamberimiz oqumağa ve yazmağa bilmey edi. Ve ona köre de ona Quran kelgenden soñ adamlar Aytmağa çareleri yoq edi, o şair, o şiirler yaza, o özü uydurdı böyle. O pek yahşı şairdir, meselâ. Amma öyle aytıp olamaylar, çünki. Quran-ı Kerimniñ müellifi Yüce Rabbimiz Allahu Teala. Bu Allahnıñ sözüdir. Ve Quran peyğamberimizge vahiy şeklinen keldi, yani Allahtan melek tarafından yollanıldı. Ve biz köremiz, Quran-ı Kerimniñ bir mücize olğanını başqa bir şey de köstere. Quran-ı Kerimde bir-birine qarşı manalar yoqtır. Quran-ı Kerim çoq şeyler añlata, keçmişten, kelecekten, ilmiy taraftan bir çoq şeyler añlata, amma biz bilgenlerimizge ayetler bir-birine ters kelmey ve bilgenlerimizge de Quran-ı Kerim ters kelmey. Ve oña köre de ilimimiz, tarihımız noqta-i nazarından biz Quranda yañlış yer bar dep aytıp olaymamız. İç bir kimse aytıp olamay bunı. Ve Nisa suresiniñ 82-nci ayet-i kerimesinde Yüce Rabbimiz bunı qayd etip böyle buyura, Estaizu billah, Efelâ yetedebberûnel Qur'an, Siz Quranğa bir baqmaysızmı, Quran aqqında fikir yürsetmeysizmi, oqumaysızmı Qurannı? Velevv kâne min indi gayrillâhi, Eger de Allahtan ğayrı, Allahtan başqasından olsaydı şu Quran, levecedû fîhî ihtilâfen kesîrâ, Quran-ı Kerimde çoq ihtilâf, çoq bir-birine ters kelgen şeylerni körer ediñiz. Çünki insanlar 1700 yıl o yağında biz bilgenlerimizni bilmey ve çoq hata yapar ediler künümiz noqta-i nazarından. Amma böyle bir şey yoqtır. Ve Qurannıñ mücize oluşını biz daa neden añlaymız, sayğılı cemaat? Quran özü meydan oquy. Ayta ki, yani çoq ayetler bar bunıñ aqqında, eger Qurannıñ bir insan tarafından uydurılğanını aytsañız, aysa, Quranda kibi bir sure ketiriñiz, yazıp beriñiz, ya da bir ayat ketiriñiz Quran-ı Kerimde kibi. Siz bunı yapalmazsıñız, dey Allahu Teala Quran-ı Kerimde ve kerçekten de bunı bir kimse yapalmadı. Peyğamberimiz vaqtında bazı böyle şairler bar edi, olar uyduracaq ediler Quran-ı Kerimge oşağan şiirler, amma ne qadar güzel şair olsa, olsalar da, başqa insanlar, araplar aman bile ediler bunıñ Quran olmağanını, çünki o derecege yetmeleri çaresi yoq edi. Ve mında biz nege toqunamız? Yüce Rabbimiz Sözü, Quran-ı Kerimniñ bir edebiy mücize olaraq kelmesi içün arap tilini inkişaf ettirdi, arap tiline zenginlik berdi ve arap tilini sadece arap halqınıñ degil, bütün musulmanlarnıñ ortaq tili yaptı. Ve arap tiliniñ ögrenilmesinde, men bunı aytqan edim endi keçken vaazlarda, sadece araplar degil de, bütün musulmanlar, Er bir halqtan, milletten musulmanlar arap tilini ögrene-ögrene, işte, filologiya ilimini ilerletken ediler. Er bir musulmannıñ ortaq, musulman medeniyetiniñ ortaq tili ve Quran-ı Kerim, Allahnıñ sözü kelgen, endirilgen bir kitaptır bu. Bir de sayğılı cemaat-ı müslimin, qısqadan aytacaq olsaq, vaqtımız tarlaştı, Quran-ı Kerimniñ daa başqa nasıl hususiyetleri bar? Quran-ı Kerim nasıl bir kitaptır? Eñ evelâ, biz bilemiz ki, Quran-ı Kerim toptan enmedi. Bazı adamlar ayta ediler, birden kelse edi, biz oña inanır edik. Yoq, Quran-ı Kerim yavaş-yavaş, belli bir vaqialar, belli bir sebepler, belli bir meseleler üzre keldi ve insanlarnı yavaş-yavaş dinge alıştırdı. Ve böylece bütün İslâmğa kirgen insanlarnıñ deñişmelerine yol açtı. Yani 20 yıl, 23 yıl devamında Peyğamberimizge enip turdı ve daa soñra kitap olaraq yazıldı. Ve elbette Quran-ı Kerim soñki ilâhiy kitap, Allah yollağan, Allahnıñ sözü olğan soñki kitaptır ve o yekâne bozulmağan kitap. Bu kitap, Quran-ı Kerim, evelki kitaplarnı ve evelki kitaplarda kösterilgen qanunlarnı, şariatlarnı tekmilledi. Quran-ı Kerimde Allahu Teala buyurğanı dayın tekmil alğa ketirdi, yani bütün dinlerni ve başqa kitaplarnıñ ve başqa şeriatlarnıñ, dinlerniñ ükümlerini lâğu etti. Yani endi onıñ yerine Quran keldi, onıñ yerine Peyğamberimizniñ ketirgeni İslâm. Ve Quran-ı Kerim başqa kitaplarğa baqqanda belli bir vaqıt içün, Belli bir halq içün degil de, bütün insanlar içün, bütün halqlar içün, bütün insaniyet içün ahiret kününe qadar endirilgen bir kitap, soñ dinni ketirgen bir kitaptır. Ve bu munasebetnen ahiret kününe qadar devam etecegi içün Allahu Teala özü Quran-ı Kerimde ayta ki, onı, o bu kitapnı bir kimse deñiştirip olalmaz. Çünki Allahu Teala özü Quran-ı Kerimni qorçalamaqta. Hicr suresiniñ doquzıncı ayeti kerimesinde Yüce Rabbimiz buyura, Estaizu billah, İnna nahnu nazzalna zikra ve inna lehu lehafizun. İç şübesiz biz bu añdırma, añdıruv kitabı olğan Quran-ı Kerimni biz endirdik ve biz onı qorçalacaqmız. Ahiret kününe qadar qorçalanacaq elbet. Ve soñ olaraq bunı aytayıq, Quran-ı Kerimdeki olğan ükümler, aqiqatlar, Allahu Taalânıñ aytqanları qıyametke qadar bütün insanlarnıñ ihtiyaclarını, diniy añlayışını içine alğan, qarşılamaq, qarşılaycaq şekilde yollanılğan Yüce Rabbimiz tarafından. İşte, Quran-ı Kerimniñ qolay ezberlenmek kibi başqa bir çoq hususiyetleri de bar. Quran-ı Kerimni er bir musulman çoq oqumaq ve ögrenmek kerek, çünki dinimizniñ temelidir. Er arifniñ oqulması içün ondan 700 savabına qadar ve ziyade savap bardır. Ona köre arapça oqumağa ögrenmek kerek. Quran-ı Kerimge toqunğanda kitapqa abdestli olmaq kerek. Abdestli olğan kimseler ona toqunması temiz, insanlar ona toqunması mümkündir ve Quran oqumadan evel şeytandan Allahqa sığınmaq kerek. Yani, Euzu billahi mineşşeytanirracim sözüni aytmaq kerek, bir de Allahnıñ adınen başlamaq kerek, o da Bismillahirrahmanirrahim, Rahman ve Rahim olğan Allahnıñ adınen dep aytmaq kerekmiz. Quran, Allahnıñ sözü, bizge endirildi, Melek Cebrail vastasınen Peyğamberimizge dinimizniñ temelini ögretmek içün. Ve ona köre Quran-ı Kerimni oqumaq, ögrenmek, Quran boyunca yaşamaq kerekmiz, sayğılı cemaat-ı müslimin. Yüce Rabbimiz er birimizge bunı nasip eylesin. Amin.